أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baadiŋ juubeerilaalu aniŋ baadiŋ lamerilaalu, ŋa ali kontoŋ kotenke QSTV, Al-Qur'an wa Sunna TV, ŋa ali kontoŋ kotenke n na kacaa la programoo ɲiŋ meŋ ŋa a toolaa Al-Shabab wal Islam, fondinkewolu niŋ misilimeyaa, walla misilimeyaa, fondinkewolu misilimeyaa kono. Alhamdulillahi, bii ŋa luŋ tambaa soto n fee jaŋ, meŋ mu Docteur Samba Bah, meŋ mu Hikma University la ɲaatonkoo noomalankoo ti, meŋ be dendiŋ maraloo la bundaa la aniŋ naafuloo. Bii wo le be n fee studio kono jaŋ ka naa kacaa bundaa kummaa la, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Janniŋ m be duŋ na kacaa kono, n si waatoo dii docteur la, a ye jamaa moolu kontoŋ, n si naa duŋ kacaa kono. فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ala tentoo niŋ ka sali kiilaa kaŋ koolaa, m be jiibeerilaalu kontoŋ na aniŋ lamoyirilaalu. M be Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala daani la, a ye n na suŋolu aniŋ n na batoolu bee, a si a muta n ye ɲiŋ kari buuɲaariŋo kono meŋ mu sunkaroo ti. Baraka baake, docteur, ɲiŋ kale. Komi m bee be a londiŋ ɲaameŋ, nation wo nation, walla banku wo banku, a la taa ɲaato, a be laariŋ a la fondinkewolu le saɲoo kaŋ, a be wolu le kuŋo kaŋ. Fondinkewolu la hamoo leeraa, aniŋ i la ambitiono be warariŋ ɲaameŋ, wo le ka bankoo ka tintiŋ wo la, Ala Taala la laɲinoo kaŋ puru ka taa ɲaato. Fondinkewolu la kuwo kummaayaata baake diinoo to aniŋ jamaa to. Hadiisoolu naata le meŋ ka a yitandi n na fondinkeyaa la kummaayaa. A be wo kono, Annabiyomoo la hadiisoo sotota, hadiisoo meŋ ye a loŋ a ka a fo ko doo baara kuu luulu ke, kuu luulu i faŋ nafaa wo la, walla اغتنم خمسا قبل خمس. I faŋ nafaa kuu luulu la, janniŋ kuu luulu bi naa. A be wolu kono le, i la fondinkeyaa tumoo, janniŋ keebaayaa bi naa, kotoo bi naa. Iyoo, a ye a yitandi hadiisa doo to fanaŋ ko, hadamadiŋo siŋo te parakasi la siraatu saloo kaŋ ka tambi, fo i ye a ɲininkaa kuwolu la, a be wolu kono le, a la fondinkeyaa, a ye a baŋ muŋ ne kaŋ. Woto fondinkeyaa mu tuma kummaa baa le ti, aduŋ a maŋ ɲaŋ ke la feeyaa tumoo ti. Kaatu ate le mu semboo tumoo ti. I ko fondinkeyaa be sembe fo la le teema. A be lanfoo fo la le teema. Fondinkeyaa be lanfoo fo la le teema. Wo le mu dindiŋyaa lanfoo aniŋ keebaayaa lanfoo, ate be teema le. Woto ate mu tuma kummaa baa le ti, moo ye feŋ doo kuu a kono, meŋ be ke la a ye nafaa ti, a naata la jamaa la nafaa, aniŋ bankoo la nafaa, fo ko a la diinoo, ka a la diinoo fanaŋ faasaa. Niŋ i ye a juubee kiilaa alayhi salatu wasalam, mennu bee ye a faasaa a la kiilaariyaa kono, a fembaa bee mu fondinkewolu le ti. Wolu le ye semboo bo ka ɲiŋ diinoo faasaa fo a loota. Woto fondinkeyaa kummaayaata le. Ala subhanahu wa ta'ala, a ye fondinkewolu la kissa naati Suratul Kahfi kono. A ko, إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Wolu mu fondinkewolu le ti. I naata liimaaniyaa i Maariyo la. Wo liimaaniyaa i baarata wo la, i wakiilita, koleyaa kuwo bee ɲaatiliɲaa. Ala ko n naata i lafaa kandoo la. Fo Ala ye i sansaŋ, Ala ye i kanta, fo i taata siinoo, siinoo to sanji 300, fo meŋ siyaata wo ti, i la kuwo naata ke kawakuu baa ti. Muŋ ne ye a saabu? I la fondinkeyaa i maŋ a ke feeyaa ti, i ye a ke soobeyaa le ti. Woto fondinkeyaa mu soobeyaa le, fondinkeyaa maŋ ke sanaaroo ti. Fondinkeyaa wo le mu kummaayaa, fondinkeyaa a ɲanta ke la, fondinkoo ɲanta loo la ɲaadii le? Fondinkoo ɲanta hamoo soto la ɲaadii le? Wo hamoo niŋ a la ambitiono, wo le be a tinna nuŋ a ye futa noo, a be damaŋ ŋaaba kaŋ, wo le be a tinna nuŋ bankoo meŋ ye a loŋ ko a be tintindiŋ ate la, wo bankoo fanaŋ ye taa ɲaato. Woto wo dinkiraa ɲiŋ, janniŋ m be kacaa bee meŋ dii la, n si bundaa yele n na docteur ye, a ye duŋ kacaa kono, inshallah, alamaa Ala ye m bendi sabaaboo fee. Docteur, n na bundaa yele. Cheikh Sharif Baro, abaraka. Janniŋ m be diyaamoo dati la, n ɲanta ka taarifoo ke, muŋ ne mu uluwul himmati. Wo le set, a ka hadafoo le sumaŋ, hadafoo meŋ ye a loŋ ko a lafita ka futa jee. Hadafoo le taa ke do. Haa. Niŋ a maŋ futa wo hadafoo la, ate ka a je le ko a ye feŋ wo feŋ soto doroŋ, a dasata. Dasata. Woto hametiye, moo meŋ hamoo warata, ɲanta maa la wo le ɲaama. Wo le ye a tinna Cheikh Sharif a kummaayaata le, moo, i si moo soto, moo meŋ ye a loŋ ko i be a ke la role model ti. I si moo jiibee society kono, moo meŋ ye a loŋ ko a ye injazatolu ke le, a ye achievementolu ke le, i ye a ke role model ti, ka a je ko i lafita i ye ke komeŋ a be ɲaameŋ, walla i ye tamba a la. So, puru ka wo ke, a si beteyaa, i si safeeroo ke. I ye i la ahdaafolu safee, ahdaafolu mennu ye a loŋ ko, wolu le be i futandi la, i ka dulaa meŋ ŋaaba. Waati ye waati, wo ahdaafolu, i ka i revisit, ka a jiibee, fo i lafita, i bulata siloo meŋ nooma, hani kabii i be wo le nooma baŋ, walla hani. I si a jiibee fanaŋ wo ahdaafolu, i ye jelu le achieve, aniŋ jelu le tuta jee, waati ye waati, i ka wo ahdaafolu, i ka i revisit ka i jiibee. So wo ka moo deemaa baake le, puru a ye meŋ nata a faŋo ye, a si futa jee. Aduŋ, Amr ibn al-As, a ye feŋ ne fo. Amr ibn al-As ko, i ye i faŋo laa daameŋ to, i lafita futa la daameŋ to, wo bee ite faŋo le bulu. Wo be i la katoo le bulu. Niŋ i ye katoo ke, i lafita futa la daameŋ to, i be futa la jee le. Niŋ i ye tajetoo set, niŋ a ye a tara ko tajetoo ɲiŋ is ambitious, a be ite le bulu. Niŋ a ye a tara ko i la tajetoo fanaŋ, a maŋ ke tajetoo ti meŋ ye a loŋ ko a warata. So, i fanaŋ, i be daŋ na wo le. I ye tajetoo meŋ set i faŋ ye, i ye tajetoo meŋ set i faŋ ye, so saayiŋ a be ite le bulu. Niŋ i ye hamoo warandi, i be ke la moo baa le ti Ala la deemaaroo to. Niŋ i la tajetoo maŋ wara, i be ke la mondiŋo le ti, walla i ye ke moo ti, meŋ mu teemankoo ti. Aduŋ i ye tajetoo meŋ set i faŋ ye, niŋ tajetoo lem, tajetoo meŋ ye a loŋ ko a warata, fo i ye a kata de. Fo i ye a kata, i si a je ko i la wo tajetoo, i si a tahqiq noo. Niŋ wonteŋ niŋ i maŋ a kata, i te a tahqiq noo la. Because niŋ a ye a tara ko, i ko i lafita ke la kaari le ti. For example, Sharboo si a fo ko, n lafita ke la komeŋ Imam Faa ti. For example, n lafita ke la komeŋ Imam Faa ti. Imam Fati, Ala taa koolaa, a futata daameŋ to, taroo le ye a futandi jee. Bari ite ko n lafita ke la komeŋ Imam Fati, i te i la kitaaboolu karaŋ na, waati wo waati i be siinoo la. N be a fo la ko naw'un min al-junun, inna al-jununa funun. Fo wonte? Komi Araaboolu ka meŋ fo, tarju an-najata wa lam tasluk tariqaha, inna as-safinata la tajri ala al-yabas. Suukuulaa ka a fo le ko, a ko la tahsib al-majda tamran anta akiluhu, lan tablugha al-majda hatta taliqa as-sabara. Allahu akbar. Niŋ i lafita buuɲaa soto la, niŋ i lafita ka futa martaba to, martaboo meŋ ye a loŋ ko a kototaata, fo i ye durkutoo ke. Fo i ye a kata doroŋ. Niŋ wonteŋ, i te futa la i futa dulaa to. Imam, Cheikh Sharif, meŋ be dendiŋ sabaaboolu. Sabaaboolu. M be i la kuma kontoŋ janniŋ i ka continuer. Ŋa a moyi le docteur ye a define moolu ye, muŋ ne mu hame waroo ti. Hame waroo wo le mu, i ye kuwo landi meŋ warata. Aduŋ i ye a je ko fo ŋa futa a daŋo to. Niŋ i maŋ futa a daŋo to, hani bii i fee i maŋ satisfy, comme i maŋ kuwo ke. Comme a be londiŋ ɲaameŋ. Niŋ moo wakiilita, misal fa, a ko a be taa taamoo la, a ko a be kilomètre 1 ne taama la. Kilomètre 1 a ko a be wo le taama la. I ye a loŋ wo maŋ jamfa. Bari i be a je la niŋ a taata fo a futata teema doroŋ a si bataa. Bari niŋ a ye ɲiŋ muta a faŋ kono, nte be kilomètre 10 ne taama la. A be luuloo taama la, a maŋ bataa foloo. Because a la hamoo le be wara la. So hamoo ka wara ɲaameŋ, energy fanaŋ ka wara wo le ɲaama, because i ka prepare wo kamma le. Bari niŋ i ye kuwo doroŋ landi, i be kuwo doroŋ achieve la. A si ke noo i te wo faŋ achieve noo la, i te wo faŋ ke noo la. Woto hame wo kummaayaata le. Alamaa Ala ye n ke hame maa le ti. Inshallah, docteur si continuer. Na sabaaboolu tooɲaa le diyaata Ala ye. I be soolariŋ hame waroo la le, kendeke, kendeke, kendeke. Musilime sabaaboolu, i be soolariŋ hamoo la le, hamoo meŋ ye a loŋ ko, a be warariŋ komeŋ bere konko. I be soolariŋ wo le la, pour ka Islaamoo faasa, pour ka Gambia bankoo faasa, i be soolariŋ hamoo la. Hamoo, i la hamoo ye wara. Cheikh Sharif, kendiŋ doo le, motoolu be tambi kaŋ, a ye finkintee je a be siloo cross la. A taata pour ka finkintee maakoyi. Yaara faŋ, yaara faŋ, a la wo finkintee maakoyoo, a maŋ taa ka finkintee maakoyi pour a ye siloo cross de. Bari meŋ ye a samba finkinteeyaa, wo lem ɲiŋ ti ko finkintee ka news lamoyi radio meŋ na, a lafita wo le suuɲaa la. Cheikh Sharif, ka finkintee suuɲaa. Kambaanoo, i be 12 to, ŋa a miira ite le ɲanta hiina la finkintee la, i ye feŋ bondi i ye a dii a la, bari a ka news lamoyi radio meŋ na, ka wo buusaa a bulu, wo mu hamantaŋyaa baa le ti. So wo le ye a tinna n ko, na sabaaboolu, Gambia, na sabaaboolu ɲanta feere ke la le, hamoo ɲiŋ ye wara na sabaaboolu la karoo la. Cheikh Sharif, m be jamaanoo meŋ to teŋ, musoolu ka siisee mara, wo mu i la problemoo le ti. Ka baalu mara, ka saajiyolu mara, wo mu musoolu la problemoo le ti. Because i ka a fo le ko niŋ ŋa a mara, suŋolu bi naa le i ye a suuɲaa. Aduŋ mennu ka a suuɲaa, i bee mu ɲiŋ fondinkewolu le ti, fondinkewolu mennu ye a loŋ ko wolu le ɲanta a kata la ka a dii musoolu la. Bari musoolu la soto feŋolu, i ka taa wo le suuɲaa. Niŋ ɲiŋ ka feŋ yitandi, a ka ɲiŋ ne yitandi ka a fo ko hamantaŋyaa, wo le be keeriŋ. Ite fondinkewo, i semboo be jee, i maŋ taa i ye a kata ka tambi musoo la, i ye musoo maakoyi, musoo ka domandiŋo meŋ soto a faŋ ye, ite ko i be jiki la wo le la, ka taa ka wo suuɲaa. Ka taa saŋ sigareetoo la, walla i ye a saŋ feŋo la, feŋo meŋ ye a loŋ ko tili kiliŋ a si baŋ, wo junuboo si tara i ye jee. Kaatu i ye feŋ wo feŋ suuɲaa, feŋo meŋ ye a loŋ ko i tantaŋyaata, a loŋ ko alkiyaama loo luŋo, niŋ i niŋ Ala benta, a te diyaa la i ye. I ka a fo le ko, وقدر دانق من مال مسلم يلقى به المرء في جهنم. Feŋo dooyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ a ye a tara ko i tanteŋ, moo doo le taa mu wandi taa lem, niŋ a maŋ yamfa i ye, wo si ke a maarii la sababoo ti pour ka duŋ jahannama. Na fondinkewolu, feere ɲanta ke la le, pour na fondinkewolu ye hamoo soto, i la hamoolu ye wara, hani niŋ a ye a tara ko na curriculumoo, na manahijolu, m be a design la in such a way that uluwul himma, i be wo le ke la na curriculumoo kono. Ambitious, to be ambitious. Ka wo fandi na curriculumoo kono. I si a je ko niŋ na dindiŋolu, niŋ wo menta, i si a je ko i hamoolu si wara. I ka jaŋ je le, Cheikh Sharif. Apparentee, tiloo kono, i si 300 dii a la. Niŋ a ye apparenteeyaa ke tili fula saba, niŋ a ye fendiŋ soto, a ye sii. A si a fo ko a bataata. Wo kodoo a ye meŋ soto aparanteyaa la wo tili saboo to, a si a bee domo. Niŋ konkoo bi naa faa la, a si wuli koteke. I si moo je, darayifoo le mu ate ti, i ye motoo dii a la, niŋ a ye lookuŋ kiliŋ dookuu, a ka motoo taa le, a ye a dii a kafuɲoo la, a ye meŋ kafuŋ kafuŋ, a ye wo domo foloo. Ɲiŋ fasoŋo, fo ɲiŋ fasoŋo be bankoo samba la ɲaato baŋ? Ɲiŋ te bankoo samba la ɲaato. Sheikh Sharif, Gambia jaŋ, n na sabaaboolu, mennu ye a loŋ ko mecetiyolu lem, particularly mennu ye a loŋ ko i be darayifaa la. I ka motoo saŋ ne, i ye a dii moo la, puru a si sutura, i fanaŋ ye sutura. Bari niŋ i ye wo motoo dii a la, instead of a ye i jayi, a ye Ala duwaa i ye, i la naafuloo ye yiriwaa, a ka i danka le foloo, a ye i neŋ. Because ate ka a je le ko i maŋ kuniŋ. Haa, i la wo motoo a be kuu ke la a la. N be misaali kiliŋ dii le la. Moo doo be jee, a ye motoo le saŋ, a ye a dii kambaanoo la, puru a si dookuwo ke, ɲiŋ unemployment rate ɲiŋ si talaa. Kambaanoo ɲiŋ ye meŋ ke, wo lem ɲiŋ ti ko kabiriŋ a ye motoo ɲiŋ borondi fo a meeta domandiŋ, a ko meŋ mu taa mu motoo ti, motoo ɲiŋ tiɲaata le. Yaara faŋ a be fenke garage. A be Fiita garage. Yaara faŋ ate, a ka motoo borindi le, fo niŋ tiloo bi naa boyi la, a si taa gaare Fiita garage. Niŋ i ye a ɲininkaa motoo duŋ ne, a si a fo i ye ko, motoo ɲiŋ hani kabi, a maŋ paree de, a be Fiita garage. Haa, a be baluu kaŋ motoo ɲiŋ na. Labaŋo muŋ ne naata a ke, Ala ye a waaɲari. A be trafikoo kono, mototiyolu naata a je. Kabiriŋ a naata wuraaroo, i ko a ye motoo duŋ be ɲaadii le, a ko motoo hani kabi a be Fiita garage to de, a maŋ paree, i ye a loŋ ne ko ɲiŋ be tapalee le. I ye motoo ɲiŋ buusa a bulu, i ye motoo ɲiŋ waafi. Muŋ na saayiŋ, a la soto bundaa, a maŋ stop baŋ? Ɲiŋ mu hamentaŋyaa le ti. Moo niŋ a ye a tara ko i ye hamoo soto, niŋ moo ye motoo saŋ a ye a dii i la, motoo ɲiŋ i be a muta la komeŋ i taa. I si a je ko, i si i la dimbaayaalu balundi jee, niŋ dimbaayaalu ti yele mu i ti, i si i la wuluulaalu deemaa jee. Bari hani, ite ka a fo le ko meŋ ye motoo dii i la, wo maŋ barka. Saayiŋ Sirif, niŋ kuwolu keta wo ɲaama, jumaa le be laa la saayiŋ ka motoo saŋ ka a dii doo la? Because a be a fo la le ko i be neenee la le. So at the end of the day, wo lem ɲiŋ ti ko dookuubaliyaa be siyaa la le. Because mennu ye motoo noo, i te motoo saŋ noo la i faŋ ye, moolu maŋ lee la ka motoo saŋ ka a dii i la. So aduŋ ɲiŋ tapaleyaa bee niŋ i ye a je a keta, hamenteŋyaa le ye a tinna. Haa, hadamadiŋo niŋ i ye hamoo soto, i fanaŋ be a kata la le, niŋ a ye a tara ko moo ye motoo saŋ, a ye a dii i la, hamoo be i la, i fanaŋ be feere ke la le, i ye motoo muta komeŋ i la motoo, i ye feere ke, i ye dookuwo ke, in such a way that wo dookuwo be i qualifyindi la, i ye moto kutoo saŋ. Ɲiŋ moto, ka bo ɲiŋ motoo to. Tooɲaa lemu, Doctor, a kuwo, a ye miiroo sii i la, fondinke kundaa to. Ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, a misaaloo ŋa a kalamuta n na alifaa doo, a ye motoo dii moo la ka motoo dookundi. Bari a maŋ naa motoo karaŋo la ka faniyaa fo a ye. Fo luŋ doo, wo be looriŋ suloo kaŋ, a be motoo paasi kaŋ. A taata motoo meŋ paasi, ate maŋ wo suutee, wo loota, wo bulata motoo kono. Wo bulata motoo kono, wo ye a suutee ko ate le mu a niŋ motoo be dookuwo la. Wo le naa waaɲaarita. Iyoo, wo niŋ a ɲoŋolu, meŋ be diŋ na fondinke kundaa to, ŋa a je ko korontoo fanaŋ be fondinke kundaa to baake le, korontoo. Niŋ i ye kuwo dati i ka koronto. Aduŋ duniyaa korontoo, korontontuŋo kuu be ka a tara. Niŋ i korontota doroŋ i ka taa le, niŋ i maŋ sabari doroŋ i ka taa le, i taa kuu doo fanaŋ de, i te sabari la i ye taa. Aduŋ ŋa a loŋ ko bankoo kaŋ, feŋ jamaa le be jee meŋ ye a loŋ ko fondinke kundaa n si n faŋ nafaa noo meŋ na. Niŋ i ye a juubee, moolu be jee meŋ ye a loŋ ko fondinkeelu lemu, i ye kuu dati i faŋ ye, i kututa jee fo i keta ɲaaboo moolu ti. Bari i maŋ koronto de, i ye a taa dulaa jaŋ baa le to. Wo example siyaata baake, baake, baake Gambia jaŋ meŋ ye a loŋ ko, hani n si ne fo noo, inshallah, ɲaato siniŋ. Bari ɲiŋ problemoo komeŋ i ye kuu doo coodi jaŋ, doctor, wo lemu curriculum, school curriculum. Ŋa a je ko lanjuuroo doolu be jee le meŋ ɲanta jaara la. Comme ka moolu taa ke, m be a fo la ɲaadii, ke i takwin. I ye a je. Ka moolu dadaa biriŋ duuma. Dadaaroo te ke noo la niŋ i taata ko karanbundaa ɲiŋ, curriculumoo ɲiŋ maŋ tara paree pour ka moolu dadaa wo dadaa ɲaa. Ka moolu landi faŋ na, self confidence dundi moolu kono. Aniŋ laamaaneyaa ka a karaŋ moolu kaŋ. Ŋa bankoo doolu la curriculumoolu je le. Niŋ i ye ɲiŋ jaŋ taa sumaŋ, i be a tara la ko fatoo be jee le wo karoo la. Iyoo, mennu be jee kata la, i be a kata kaŋ, maŋ tara i la wo katoo ɲiŋ fanaŋ be ku kaŋ. Bari feŋ be jee meŋ ɲaŋ na faliŋ na, meŋ ɲaŋ na lafaa la. Ka taa ka sii ka a juubee, ka feŋolu faliŋ. Ɲiŋ kamma le ko fondincoolu la alihaaloo ɲiŋ si faliŋ noo. Bari lanjuuroo meŋ be jee a siyaata le. Iyoo, aduŋ kuu jamaa be jee meŋ ye a loŋ ko moolu ka ke kallaaroo ne, bari n jikita ko wolu doolu be jee, wolu mu ka fo ɲaadii le, blame game dammaŋ ne wo. Bari nuŋ nte fondincoolu si kuu jamaa le ke noo, hani i maŋ baturoo ke. Kaatu doolu be a ke kaŋ, ɲamanee ka taa meŋ na feŋolu suuɲaa, ŋa a miira wolu ye a dookuu le. Wolu ye a dookuu le, jaŋ fo i ye a futata nafaa taa, nafaa to, itolu ye ɲiŋ ka a tiɲaa, walla i ka naa i ka a suuɲaa, walla i ka ɲapi i kaŋ, i ka i toora, pour que i la feŋolu taa. Iyoo, misaali jamaa le be jaŋ, niŋ ŋa a juubee, bii la Gambia la business tycoon, niŋ ŋa i toolu fo, misaali fee, Muhammad Jah, Taf Construction, ka taa fo, to duŋ Yuna, aniŋ APS, aniŋ, to duŋ Supersonic. Ɲiŋ bee nte baŋ noo la fo la, ka taa meŋ te wo, wolu bee mu fondinkoolu le, i ye kuwo dati dulaa jaŋ ne. Because Muhammad Jah ŋa a miira biriŋ Quantum Net, wo meeta silaŋ, a dati kota, kurukuta, kurukuta, maŋ passe fo a futata bii to. Aduŋ i ye a soto Gambia. I ye a soto Gambia jaŋ. Iyoo, i ye naa Taf. Wo fanaŋ the same thing ne. I ye naa ɲoŋ la ka taa fo Yuna, Mister Sheriff Touré, ka taa fo APS, Lamin Sanneh, a niŋ a la noo kuuɲoolu. Ɲinnu bee ye a dati duuma le. I naa kurukuta, i naa kurukuta, because ambition le soto. Ambition le. I focus, i ye ambition le soto, i maŋ koronto, i continue. Ɲiŋ mu business la bundaa le ti. Fondinkoolu le kututa jee le. Meŋ siyaata, doolu be a kaŋ duuma, i be wolu kaŋ na. Doolu ye welding workshop le yele. Doolu ka plumber le wolu ti. I be a kaŋ na, aduŋ wo bundaa le be yele na hani saayiŋ, maŋ moo balaa la. I ye a je. Karaŋo bundaa fanaŋ teŋ ne mu. Bii doolu mennu ye a loŋ ko i be ɲaamoo bundaa to, i taata fo i ye PhD soto, aniŋ londi makaama baalu soto. I maŋ a soto laaraŋ kaŋ. I ye a soto muŋ na, wo le mu ka sabari, ka a domaŋ domaŋ. Bari niŋ wo sabaroo ka ate ke la doroŋ, wo mu problème le docteur. Docteur, bii fondinkee kondaa silaŋo be jee le de. Sila feŋolu, a niŋ a ɲoŋo. Saayiŋ m be meŋ ɲininkaa la wo le mu, ɲiŋ konno, nte a miira jumaa le responsible ta ɲiŋ na, ɲiŋ fondinkewolu la ɲiŋ na, lanfoo, hamentayaa, fondinkewolu kono, responsibility, family le mu baŋ, walla moolu ka i buloo coodi mansakundaa fanaŋ na. Fo wolu le mu baŋ, m maŋ a loŋ. Bari bituŋ nte ŋa meŋ juubee, ŋa a miira kuluuroo bundaa naasoo be tara la jee baake le. Haa, ite, i ye a je. Comme i ye a fo ɲaameŋ, it's a collective responsibility. Voilà. Fenke, family, kordaa kono. I ye i la niyo soto jee le. Mbedoo, i ye i la niyo soto jee le. Siiɲoolu, i ye i la niyo soto jee le. Mansakundaa fanaŋ ye i la niyo soto jee le. Fo nte. Woto, it's a collective responsibility. Masalan, m be jamaanoo meŋ kono teŋ. Jamaanoo le mu jamaanoo meŋ ye a loŋ ko kuluuroo koleyaata baake. Kuluuroo, a koleyaata baake. Because ite si lafi i diŋolu kuluu la le, i siiɲoo, niŋ i diŋo fintita, i siiɲoo ka a fo a ye, i faamaa saŋarata le, ate ye a la life-oo ke, a si a fo ko ate bula la, i ye i la life-oo ke. Instead of i siiɲoo ye i deemaa, i ye i diŋolu kuluu, bari itolu le ka i diŋolu tiɲaa. Mbedoo fanaŋ, taaɲaa kuruŋolu, wolu fanaŋ ka batandiroo ke baake le. Taaɲaa kuruŋolu. Because jamaa jamaa bi jee, taaɲaa kuruŋolu, wolu le ka taaɲaa kendoolu yelema jamaa bi jee. Fo nte. Because taaɲaa kuruŋolu, wolu niŋ Ibiliisa le, wolu niŋ Seyitaanoo le. Masalan, jamaa be jee, i ka ɲiŋ dorookoolu mennu maa teŋ, jamaa be jee, boy a fenke ate kuu kelee la. Boy a fenke ate kuu kelee la. So, niŋ ite maŋ bo wo taaɲoolu nooma, niŋ a meeta, i fanaŋ be dorookoo saba la le, use la le, walla i ye yamba use. So, i be a je la le ko saayiŋ, ɲiŋ peer group ɲiŋ, a taaɲoolu, wolu ye a tiɲaa le, wolu be a tiɲaa la, siiɲoolu fanaŋ be a tiɲaa la, wuluulaalu fanaŋ be jee le, wuluulaalu mennu ye a loŋ ko i ka sila i diŋolu la. Wo fanaŋ be jee le. Particularly niŋ a ye a tara ko diŋo ɲiŋ kumaaseta ka finti, ka fendiŋ naati ka a dii faa la, walla ka fendiŋ naati ka a dii baa la, a ka a fo le ko niŋ n diyaamuta, a ka meŋ dii n na a be a stop la le. A ka meŋ dii n na a be a stop la. So, mansakundaa fanaŋ ye rooloo soto jee le, pour ka maakoyiroo ke, ka a je ko ɲiŋ fondinkewolu, i la ɲiŋ maaɲaa, a ye talaa. Kaatu ko, niŋ i ye a jiibee m be jamaanoo meŋ kono teŋ, ka ɲoo soo muroo la, ka ɲoo faa, meŋ niŋ wo ka muluŋ, wo siyaata. Meŋ ye wo saabu, wo le mu ɲiŋ ti ko fondinkewolu saayiŋ i maŋ sila. Fondinkewolu i maŋ sila. Ɲiŋ dorokoo naata jaŋ ne, ɲiŋ dorok jawu baa meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye kush, meŋ ye a loŋ ko a maŋ bo naŋ Gambia jaŋ, a bota bantala bankoolu to, saayiŋ fondinkewolu kumaseeta le ka a use, aduŋ wo mu feŋo le ti, feŋo meŋ ye a loŋ ko a si n na fondinkewolu kasaara noo. Janniŋ i bi naa, m be example doo le dii la i la, meŋ be dendiŋ hamawaroo la. Fondinkee doo lem, a taata taamoo la, a taata Angola. Kabiriŋ a taata Angola, jumoo siita, a lafita taa la juma saloo la. A niŋ mennu be ɲoo kaŋ, wolu ko a ye ko jaŋ polisoolu buka lafi wo la de, ka a fo ko i bi taa juma saloo la. Niŋ i maŋ i keeku, niŋ i ye i muta, i be i deport la le de. Wo tumoo fondinkewo ɲiŋ a la visa maŋ baŋ. A ye muŋ ne fo, a ko nte te tara la bankoo to, bankoo meŋ ye a loŋ ko n te jumoo sali noo la jee. Janniŋ a la tiketoo be baŋ na, a muruta naŋ Gambia. Kabiriŋ a muruta naŋ Gambia, a ye a kata, a ye a kata, a ye a kata, ka kumoo sutiyandi. Saayiŋ teŋ, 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 a be etaasoo le loo kaŋ, a be dek sabanjaŋolu to. Aduŋ a ye a soto Gambia jaŋ. Because Angola a taata jee, sali kuwo wo le ye a bondi jee, a ko a te tara noo la dulaa to, dulaa meŋ ye a loŋ ko a te free access soto noo la pour ka taa juma saloo. Bari saayiŋ a be daameŋ to, ŋa a moyi le ko koridaa jamaa le be a bulu, wo niŋ wo bunjaŋo a ka meŋ loo maŋ ke kiliŋ. Aduŋ a be soto jaŋ ne. Muŋ ne ye wo saabu? Hamoo. So wo le ye a tinna hamoo ɲiŋ, a kummaayaata baake le, pour n na fondinkewolu ye hamoo soto. Kuu jamaa be jee, niŋ i ye a je fuwaareeyaa, a be siyaariŋ n na fondinkewolu la karoo to, wo le mu ɲiŋ ti ko i maŋ paree ka bataa. I maŋ paree ka bataa. Ka lookuŋ kiliŋ dookuu, i ye kodoo soto, i ye sii, i ye wo domo, fo kodoo ɲiŋ ye baŋ, i ko i be wuli la koteke pour ka kodoo doo ɲiŋ. Wo mu hamentaŋyaa le ti. Moo niŋ i ye hamoo soto, i te wo ke la, Cheikh Sharif. Wo le mu tooɲaa ti, Docteur, hamoo a kummaayaata le. Iyo, aniŋ lanfannoo. Aniŋ n kana a je ko yiriwaa be soto la dulaa kiliŋ dammaa ne, walla naafuloo be soto la dulaa kiliŋ dammaa ne, wo le tubaabu duu taa. Bii Gambia jaŋ meŋ be jaŋ ne siyaata meŋ be tubaabu duu. Aduŋ i ka i buloo coodi meŋ na Gambia jaŋ ko kodoo be i bulu. I fembaa i be jaŋ ne. I ka meŋ ko business tycoon. I be ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Meŋ ne ka taa tubaabu duu niŋ i naata, i niŋ kodoo meŋ naata, kodi falinnaa kiliŋ tuma de ka taa wo le, wo ye a bee faliŋ. Wo le ka a bee faliŋ. Wo fanaŋ be jaŋ niŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Wo le ka a bee faliŋ. Yaa, a be wo le ɲaama, moolu naata le, baawo niŋ i ye a juubee, duniyaa mu wo le ti, n ka ɲoo faliŋ faliŋ. Niŋ Gambiyankoolu ka taa banta. Lontaŋo meŋ be ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ, i be ɲinindiroo la, wo fanaŋ siyaata. Ŋa a miira wo fanaŋ mu wuli jamaa le ti. Iyo, wo kamma la, i fanaŋ naata jaŋ de ka naa chance ɲini de, dookuwo ke jaŋ. Woto a be jaŋ ne, moo si i faŋ soto noo meŋ na. Komi n kana a je ko, niŋ n maŋ taa tubaabu duu, n te kodoo soto la. Taamoo maŋ balaŋ, baawo duniyaa niŋ wo naata le. Ka taa ka taama ka feŋo ɲiniŋ jee. Iyo, bari a maŋ jari ɲiŋ na i ye risk, i ye i la baluwo taa, i ye a put in danger. Pour ɲiŋ kamma la ko, i be taa baluwo meŋ ɲini kaŋ jee, wo baluwo meŋ i lafita a ɲiŋ ɲaani la, i ye wo kasaara. A maŋ futa wo to. Iyo, bari bituŋ, meŋ be jee wo le mu, saafe ɲaa wo ɲaa, mennu fanaŋ marata kuwolu la, ka a kata ka bundaalu fanaŋ sotondi, pour fondinkeelu fanaŋ be jiki la meŋ na, i ye a muta. Yoo, bari m be a londi la fanaŋ de, métier bundaalu be keeriŋ ne de, bankoo kaŋ jaŋ karoo. Bari moolu buka wakiili ka tara jee, baawo korontoo wo le ka a tinna i buka soŋ ka sii. Baawo i be wo métier karandi la fo waati jaŋ, i be a je la doo taata tubaabuduu, a ye buŋo loo, tariyaa ke, ite ye i taa bula. Bari niŋ i fanaŋ wakiilita, i ye time, i ye sabari. A si ke noo siniŋ saama, wo tubaabuduu taara meŋ, ite bi naa wo la kodoo bee. Baawo meŋ a la be suula la feŋ ne la, meŋ be ite bulu jaŋ. Woto fondinkewolu ka hamoo dundi la, kummaayaata baake. Wuluulaalu mennu ye a loŋ ko, ŋa wuluudiŋolu wuluu, ŋa i landi wo la, biriŋ i dindimmaa, ŋa i landi wo la, ŋa i landi ɲiŋ na ko i si kuu ke noo jaŋ ne, i si feŋ soto noo jaŋ ne, ŋa i landi wo la. Niŋ i ye waatoo soto pour ka taa tubaabuduu fanaŋ, silaa la meŋ ye a loŋ ko a koyita, ka sita jee. Bari ŋa i landi wo la ko i si a ke noo jaŋ fanaŋ ne. Niŋ maadaama i manta i be jaŋ, ŋa i ɲaa tilindi wo kuwolu la. Ŋa i ɲaa bondi kuwolu kaŋ meŋ ye a loŋ ko wo mu kenseŋyaa le ti. Haa, because kenseŋyaa, faraa, kenseŋyaa, masiiboo le mu, hadamadiŋo ye tara empty-riŋ. A ka i bula kuwo la meŋ maŋ beteyaa. Wallaahi, wo lem tooɲaa ti. Haa. I ka meŋ fo teŋ, Cheikh Sharif, Gambia aniŋ banku jamaa le fatata, kuluuroo la keeɲaa la. Bankoo meŋ buka Nigeria walla Ghana, i diŋolu, i ka i dalindi kabiriŋ juuna, puru i ye depend i faŋolu kaŋ. I faŋolu kaŋ, wo le mu tuŋ. Haa. Meŋ be dendiŋ domoroo la, meŋ be dendiŋ ka faanoolu saŋ i faŋ ye, aniŋ kuu koteŋolu. Haa. Bari ntolu Gambia jaŋ, i ka koridaa kiliŋ je le. Kambaanoolu be siyaariŋ jee, mennu ye a loŋ ko kee kanaŋolu le mu. Hani niŋ cash power banta koridaa kono, niŋ koridaatiyee maŋ naa, i be tu la diboo le kono. Aduŋ a si a tara doolu be jee, fendiŋ be i la jupoo kono le. Bari bayiri i dalita le, i la wuluulaalu ka a ke i ye, wo le ye a tinna i buka paree ka feŋ bondi, feŋo meŋ ye a loŋ ko i be a contribute la puru family la yiriwaa. Yiriwaa, haa. Aduŋ kee kanaŋo. I maŋ kuu, i si doo kuu ke noo. Kuraŋo si kuntu. Faa le ka batu fo a ye naa, a ye a joo. Jii biiloo ye naa. I ka faa le batu fo a ye naa, a ye jooroo ke. Kori niŋ a meeta, wo be faa wati la. A si koleyaa. Wo le ye a tinna, misaali kiliŋ be jee, Fuloolu ka a fo. I ko wooturu, so asanii cete, so cegeneeji mum solaani ne ɲaamtoto. Wo kotoo mu muŋ ne ti? Wo le mu ɲiŋ ti ko, durumoo. Haa. Duruma kiliŋo. Haa. Niŋ a ko a be dinkoo siŋ na, haa, ɲina jamaa ye. Ɲina kiliŋo niŋ a ko a be dinkoo siŋ na ɲina jamaa ye. Haa. Niŋ a ŋonsiŋolu maŋ kuntu, bari doo be bo la ŋonsiŋolu to. Tooɲaa la, sika t'o. So, n na society, dependency ɲiŋ, a siyaata le fo a dana tambita. Wo le mu tooɲaa ti. Ŋa n na dindiŋolu dalindi puru ka depend i faŋo kaŋ, meŋ be dendiŋ baluwo la. Kambaanoolu si tara footballoo la jaŋ, kabiriŋ soomandaa fo kontoŋo ye sii. I te dookuwo ke la, i ye taa suwo kono, kontoŋo la. Niŋ a maŋ diyaa, i si a fo, ali tolu la ɲiŋ bii kontoŋo, a maŋ diyaa, a bota jana, a dunta jana. Aduŋ hani butut kiliŋ a maŋ a dundi. Hani niŋ a ye a tara ko kodoo be a bulu, a bi taa bitikoo to le, a ye a saŋ, a ye naa naŋ a dammaa ye a domo, a te moo so la jee. Ate ye a je le ko, i ɲanta a ke la a ye ne, ate maŋ ɲaŋ na a ke la family ye. Aduŋ wo buka bankoo samba ɲaa, wo mu hamentaŋyaa le. Wo le mu, Docteur, a baraka baake. Yoo, fondinkewolu la kuwo hani bii, puru ka i orienter, ka i tawjih. A mu m bee la dookuwo ti. Medialu fanaŋ ye rôle baa le soto ka wo play. Haa, meŋ be dendiŋ fondinkewolu ka i orienter, ka kumoo fo i ye meŋ be ke la i nafaa ti. A kana tara dendiŋ ɲiŋ na ko all the time ka kara doo blame. Wo ka a tinna le ɲiŋ doo dulaa be ka dada. So, ŋa ke ɲaadii, ŋa waaqi'o ɲiŋ, ŋa soŋ a la komeŋ feŋo meŋ ye a loŋ ko, wo be keeriŋ. Fondinkewolu be soolariŋ baake yaamari kendoo la le. Alifaalu la karoo la le mu baŋ, media la karoo la le mu baŋ, society la karoo la le mu baŋ. Feŋ wo feŋ niŋ a tara ko diyaamulaa le mu a ti, a bee ye rôle soto le puru ka fondinkewolu daa ka i yaamari, ka i orienter. Because niŋ a maŋ ke wo ɲaama, tiɲaaroo meŋ ka naa, m bee le be bula la a kono. Kaatu feŋ toleriŋo, niŋ i ye a ke feŋ kendoo kono, niŋ a meeta a ka i sawundi. Saasaatoo, niŋ a be kendoo le kono, niŋ a meeta a ka saasaa sawu la. Woto moo, niŋ i ye a je ko ite diŋolu misaali, wolu maŋ ke wo fondinkee siifaalu ti. Bari i maŋ a guarantee siniŋ samaa ko i niŋ wolu te ke la kiliŋ ti. Woto m bee la dunoo le mu puru ka a je ko fondinkewolu ŋa balafee i ye. Ŋa i yaamari, ŋa i ɲaatiliŋ kuu kendoolu la, ŋa kuu kendoolu taa, ŋa radio programoolu ke, télévision programoolu ke. Fondinkewolu m be i orienter la ɲaadii? I be ɲiŋ meŋ kono, ka i sensitize, i be ɲiŋ meŋ kono, m be i bondi la a kono ɲaadii le? M bee jaŋ a la, biriŋ mansakundaa le mu baŋ, civil society organisation le mu baŋ, media le mu baŋ, a bee muumewo, a bee si ka kacaa, fondinkewolu m be i bondi la ɲiŋ kono ɲaadii le, m be i ɲaatiliŋ na dookuwo la ɲaadii le, m be a fo la i ye ɲaadii le, ali a domaŋ domaŋ, duniyaa domaŋ domaŋ to kuu be ka ke noo luŋ kiliŋ. Bari bankoo kaŋ jaŋ, ali si kuu soto noo jaŋ. Bee te a soto la jaŋ, doo bi taa a banta la le, wo te baayi la. Bari bee fanaŋ te taa noo banta. Moo diŋo meŋ tuta jee maŋ taa, wolu fanaŋ ɲanta kata la le. Kaatu ɲaa be fondinkee doolu la mennu ye a loŋ ko i naata jee baa kaŋ. Woto silaŋ, puru itolu ye a soto, it's not impossible. So, a possible ta le puru a si ke noo. A possible ta le kende. A possible ta le kende. So, niŋ i ye a juubee daajukoolu la karoo la, a bee mu bataa kuwo le ti. Yoo, niŋ n taata a juubee fanaŋ, hani n na luwaalu be laariŋ ɲaameŋ, Docteur. Nte kondiŋo la koroosiroo to, wo luwaalu maŋ faasaa baake de daajuka kuluu. Haa, daajikoolu la karoo. Haa. Wo mu tooɲaa le ti. Haa. Wo mu tooɲaa le ti. So, ŋa a juubee, bankoo la luwaa marali kaŋolu, kuwo doolu be jee meŋ ye a loŋ ko, wo ye daajikoo maraloo koleyandi le domandiŋ. Koleyandi le. To m maŋ a loŋ. Tooɲaa le ti. Hatta hani even, yani, the draft constitution meŋ ye a loŋ ko a block-ta nuŋ parliament 2020 kono. Niŋ i ye a bee juubee, i be a tara ko dulaa doolu be jee meŋ ye a loŋ ko wolu jarita saayiŋ ka juubeeroo la. Because siniŋ saama a si naa kuwolu koleyandi noo kuluuroo la karoo la. Because i ka moo firindi jawoyaa tambiriŋke. Ka freedom dii tambiriŋke. A maŋ tolu siyoo bo n na kuluuroo la. So, i be muŋ ne fo? Sheikh Sharif, abaraka, i ye meŋ fo teŋ, a kummaayaata baake le. Tuma doo baa to niŋ i maŋ jee maa noo, tumoo nte maŋ jee je noo. Aduŋ jee kummaayaata baake le. N na ɲiŋ luwaalu ɲinnu, luwaa doolu be jee, mennu ye a loŋ ko tooɲaa le diyaata Ala ye, ŋa i fuunaŋ banta le, i maŋ ke n na luwaalu ti. Ŋa i fuunaŋ ne. Aduŋ wo fuuroo fanaŋ, waati doo be jee, conditionolu le ka tara jee, wo le ye a tinna moolu ka a fuuru. Niŋ wo nteŋ, i ka a fo ko child right. I te a moyi la, i te a moyi la old man right. I te wo moyi la de. Child right, doroŋ women right. Child right, women right. Because muŋ ne, niŋ jawoo lafita ka i la society tiɲaa, a ka bambu dindiŋolu le la. A ye bambu musoolu la. Pour que society soto noo. Aduŋ ɲinnu le mu society la umudul fiqari ti. Niŋ ɲinnu tiɲaata doroŋ, society tiɲaata. I ka a fo i ye ko child right. I la i diŋo, wo ye right soto le, a ye i samba police. Bari polisoo doolu be jee, polisoolu mennu ye a loŋ ko hani kabi, i maŋ i la aadoo bula jee. Waati doo be jee, niŋ dindiŋo ye polisoo samba, niŋ dindiŋo ye a faamaa samba police, walla a baamaa samba police, polisoolu ka dindiŋo ɲiŋ blame. Bari waati doo be jee, polisoolu i ka laa dindiŋo ɲiŋ kaŋ ne, ka a fo ko i be faa malundi la diŋo ye. Diŋo ɲaatiliŋo. Aduŋ kuu kiliŋ ne be jee. Gambian laws cannot be a carbon copy of British law. Abada. Wo te ke noo la. Wo te ke noo la. Banku wo banku a niŋ a la luwaa. Banku wo banku a niŋ a la aadoo. Komeŋ, Gambia curriculum cannot be a carbon copy of Britain, and Britain's curriculum also ka tubaaboolu seewondi. N hakiloo be a kaŋ, waati tambita, kendiŋ doo bota Britain. I ka a fo i ye VSO. I ka naa le technical aid, ka naa ka moolu deemaa jaŋ. Luŋ kiliŋ a naata n na dookuu dulaa, a be kamfaariŋ. So, labaŋo ŋa a ɲininkaa muŋ ne keta, a ko haa, ate be luwaasoo la suwo meŋ kono, doo le ye a diŋo buutee jee. Wo le kamfaa be a la. So, fo dindiŋo maŋ ɲaŋ na buutee la? Dindiŋo niŋ a maŋ kuu betoo ke, a ɲanta buutee la le. Bari niŋ ite ko i sila, niŋ dindiŋo ye kuu jawoo ke, niŋ i ye a buutee, niŋ a taata police, polisoolu be ite wuluulaa yankankati la le, wo mu aadoo le ti, aadoo meŋ ye a loŋ ko, ŋa a fuunaŋ banta la bankoolu to, a maŋ ke n na aadoo ti, aduŋ aada kurumba. Aadoo ɲiŋ maŋ beteyaa. So, ŋa a miira, Africainoolu, moo fiŋolu, tayimoo siita le moo fiŋolu ye a fo tubaaboo ye ko ɲiŋ te ke noo la. Ɲiŋ ne be ke noo la, bari ɲiŋ te ke noo la, m maŋ ke kiliŋ ti. We cannot be a carbon copy of yours as well as you. So, n te ke noo la kiliŋ ti. N si beŋ dulaa doolu to, bari dulaa doolu be jee, wo mu n na aadoolu ti, m maŋ wuleŋ ke, maama kataŋ sansaŋ, n te a ke la. Bari moo fiŋolu, kuu wo kuu, tubaaboolu ye feŋ wo feŋ naati, ŋa a taa. Tubaaboolu ye feŋ wo feŋ naati, ŋa a taa. Wo le ye a tinna tubaaboolu ka jutu n na. Wo le ye a tinna tubaaboolu ka jutu n na de. Bari banku doolu be jee nak, mennu ye a loŋ ko, wolu tubaaboolu niŋ i ye a naati, i ka i la national interest, i ka wo le jiibee. Wo le ka a tamee le foloo. Haa, haa, kendeke. I ka a tamee le foloo. A country like Ghana, a country like Ghana, niŋ i taata America karaŋo la, walla i taata Britain karaŋo la, walla i taata Germany karaŋo la, i taata daa wo daa karaŋo la, niŋ i naata Ghana, pour ka dookuwo ke, i ka i train ne Ghana systemo la foloo. Haa, Ghana systemo, i ka i train wo la. Because itolu ka a je le ko, wondoŋolu taa maŋ beteyaa itolu taa ti. This is self confidence. Bari ntolu, Problemoo siyaata de. Haa, problemoo siyaata baa. Alamaa Ala ye a sooneeyaa. Amin. Komi i ye kumoo coodi la bankewo kono, ko kuluru baa le be ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Aduŋ hani bii wo noolu be keriŋ ne. Aduŋ niŋ i ye a juubee mennu kisiyolu keebaayaata domandiŋ, wo be i bala le. Yoo, bii le mu a siyaata, koleyaa kuwolu dunta baake. Yoo, kuluroo foloo foloo laŋ juruta karambuŋolu le to foloo. Because i ye ɲiŋ meŋ fo teŋ, i niŋ phone le ka naa, a niŋ a la saratoolu. Niŋ i ye saratoo meŋ fo doroŋ, i ye soŋ a la, i ye a taamandi. I be ka a tame, i ye a sumaŋ na yaa la. So, wo le ɲaŋ na tame la, i ye sumaŋ na yaa la, i si a je ko n si tara na yaa kaŋ. N kana sayi n koomoo soto. Bari niŋ na yaa tiɲaata n bulu, n te ke noo la itolu ti, n te ke noo la doo ti, n te tara la teema saayiŋ, n te balufankaasimaa, wo si naa saabu, a ye koleyaa saabu meŋ ye a loŋ ko a be keriŋ bii. Ŋa a kalamuta sanji kiliŋ walla sanji kiliŋ koomanto. Ŋa a kalamuta incident doolu keta meŋ ye a loŋ ko karandirilaa niŋ karandiŋolu teema. Teacher ka niŋ karandiŋo ka kuu jotee karambuŋo kono. Aduŋ teacher be lafiriŋ ate le la tiliŋo la, a niŋ a la kendeyaa. Teacher be lafiriŋ wo la, niŋ a waalita wo la. A ko teacher ye fo niŋ n bee be na banta le. Teacher fintita a ye keloo boyi a kaŋ. Wo ye siiɲaa fula sii le, ŋa a kalamuta. Fo ka a barama. Wo keta siiɲaa fula, i la karandirilaa, i niŋ a sonkata, a fintita kilaasoo ye banta le, i siita i ye a batu jee. A naata i ye a kelendi. Because, fo i ye a barama. Because luwaa le be jee, luwaa meŋ ye a loŋ ko, wo le ye taaliboo back. Yoo. Wo le ye a tinna a haaɲita ka ɲiŋ ke. Yoo. Aduŋ wo luwaa, a maŋ ke jaŋ luwaa ti, a bota naŋ banta le. Yoo. So, nuŋ to moo be ka miira wo la, wo tumoo niŋ karammoolu be keriŋ, niŋ suwo kuuta, time le be jee, moo buka finti banta. Ko teacher le ka tara banta le, i ka i control. Wo lem tooɲaa. So, wo moolu meŋ tarata kuluroo kono, wolu ye kulutee le. Aduŋ i la karaŋo, wo le qualitative ta ɲiŋ saayiŋ karaŋo. Yoo. Ɲiŋ ne be jee. Yoo, ŋa a kalamuta nuŋ fanaŋ, karambuŋ doo sotota Kanifing maafaŋ baŋ. Karandiŋ doo be jee, a niŋ motoo ka duŋ naŋ niŋ sukuuloo kono, motoo niŋ bori baa le ka duŋ naŋ sukuuloo kono. Puru ka motoo break, fo a ka muru a fanaŋ, i ka a fo meŋ tafhit, Araboo ka a fo meŋ tafhit. Fo motoo ka muru muru fanaŋ. Wo maŋ koyi, a si moo doo taka noo a ye a faa. A maŋ koyi. A ka wo le ke n kaŋ fo i ye a suspend. Puru i ye suspension ɲiŋ ke a la doroŋ, i naata teacher faŋo, headmaster meŋ be wo sukuuloo to, i ye wo faŋo taa i ye a suspend, because i ko wo ye meŋ ke a maŋ ɲaŋ wo ke la. A maŋ ɲaŋ na dindiŋo suspend. So, i maŋ a je saayiŋ. A ko school board le ɲanta wo decision make la. Bari nte kundiŋo la jeloo, kuluroo maŋ a koyi wo kamma la. Tumandoo bari niŋ wo mistake ke le, i ye a fo, i ye a wanu, bari i ye ate faŋo taa, i ye a suspend. Wo le ka a fo dindiŋo la, ali tiɲaa. Ali tiɲaa. Wo lem de. Yoo, wo lem. Aduŋ ɲiŋ bee mu tubaabu ɲaaɲinoo le ti. A maŋ ke ka a fo ko na Gambia kuu lem de. Yoo. Tubaabu ɲaaɲinoo. Ɲaaɲinoo le. So, ɲaŋ na ɲiŋ bundaalu koroosi la baa baake le, i ka a je ko ŋa n na yaa kanta baake, ŋa n na yaa kanta, yaa nanta kanta. Yoo, so, diinoo, wo le mu kuwo bee ti, duniyaa niŋ moo foota le, i foota duniyaa le, i foota laakira. I la duniyaa be tara la teŋ ne doroŋ, fo ali maŋ tanka. So, doctor, a kuwo balafaa warata. Balafaa warata. So, hani bii fondinkewolu la hame kuwo, n be wo le kono. So, ite faŋo la jeeroo to, maybe fondinkeolu le mu kuulu ke noo bankoo kaŋ jee, mennu ye a loŋ ko chances-olu le mu, i si meŋ ke noo puru ka i faŋ nafaa jee, misaali. Aduŋ, Sheikh Sharif, Gambia jaŋ, fondinkewolu si meŋ ke noo ye kodoo soto, a be siyaariŋ jaŋ ne de. Tooɲaa. Na musoolu jiibee doroŋ. Na musoolu. I la ɲiŋ tegelaa. Doolu be jee wuli 40. Doolu be jee niŋ i ye tegoo ɲiŋ fenke, i ka wo le taa. Wuli 40. I ye a soto muntoo le? I la ɲiŋ gaadinoolu, i la ɲiŋ fiiri feŋolu, meŋ niŋ wo ka muluŋ. Bankoo meŋ buka Nigeria, kewolu, wolu le ka gaadiniŋ ke. Voilà. I ye a loŋ jaŋ salaatoolu, soble, jaboolu, meŋ niŋ wo ka muluŋ, musoolu le. Nigeria, kewolu le ka ɲiŋ ke. Kewolu le ka ke. Aduŋ i ka kodoo soto jee le. Niŋ a ye a tara ko ɲiŋ gaadiniŋ musoolu ka meŋ ke teŋ, niŋ kambaanoolu sonta nuŋ i ye a ke, wallahi i be kodoo soto la. Wo le mu tooɲaa ti. I be kodoo soto la le, komi musoolu ka a soto ɲaameŋ. Fenkoo fele, a tondi kuccaa. Kuccaa saayiŋ, sitindiŋ dalasi 5. Dalasi 5, haa. Niŋ i ye kuccaa kunkoo ke, Ala le ye a loŋ wo mu kodo jelu le ti. Aduŋ kambaanoolu si a ke noo. Si a ke noo. Musoolu ka meŋ ke, kambaanoolu si a ke noo ka tambi musoolu ti faŋ. Because itolu le semboo warata ɲinnu ti. Bari i te a ke la. Kambaani kee kanaŋo ka a fo naa n so 10 dalasi la ŋa taa mbuuroo saŋ. Kambaanoo. Allahu akbar. Ala wo maloo warata le. Maloo warata baake, maloo warata baake. So, meŋ be dendiŋ hamoo la, hamoo kummaayaata baake le. Hani karaŋo la karoo la, hamoo kummaayaata baake le puru sabaaboo. Imaamu Tabari, Imaamu Tabari luŋ doo lem, a naata a la taaliboolu kaŋ. A ko a la taaliboolu ye ko, n lafita ka kitaaboo safee. I ko a ye kitaaboo, a ko haa. A ko i ye ko, i ko a ye ko kayiti jelu? A ko i ye ko kayiti 13000. I ko a ye ko woto m be n na siyo bee ke la safeeroo la. Allahu akbar. So, saayiŋ, i naata a talaa a ye a ke kayiti 3000. A ye a la tafsiiroo safee. A la tafsiiroo, i ye wo safee. Tabari, haa. Haa. So, a muruta naŋ koteke, a ko i ye ko, ŋa kitaaboo safee baŋ? I ko a ye ko kayiti jelu? A ko kayiti 13000. I ko a ye ko woto m be n na siyo bee ke la safeeroo la. A ye muŋ ne fo? A ko matatil himam. A ko hamoolu faata. Hamoolu faata. Hamoolu faata. A wulita, a kiliŋ ye a la history ɲiŋ safee. Allahu akbar. A kiliŋ, ate le ye history ɲiŋ safee. Because a ko i ye ne ko, kabiriŋ Ala ye Adama daa, fo m be bii tiloo meŋ to, m be wo le safee la. I ko a ye ko woto m be n na siyo bee ke la safeeroo le to. A ko matatil himam. Ate ye a safee, a kiliŋ. Allahu akbar. Imaamu Shafi'i, a ka ɲiŋ ne fo nuŋ moolu ye. A ka a fo i ye ko ali ali hamoo warandi. A ko i ye ko nte keta halifa ti. A duŋ maŋ ɲaŋ na ke la halifa ti. Bari a hamoo ŋa wo le soto, wo le a hamoo wo le be n na, wo le ye a tinna n keta halifa ti. Woto niŋ ali be hame la, ali ali la hamoolu warandi. Ali kana ali la hamoolu dooyandi. Musu doo be jee, i ka a fo a ye Elizabeth. Musoo ɲiŋ, a tarata nuŋ Scala, Spain. A ka ate dondikoo, a ka a la dondikoo meŋ be a la, a la duuma dondikoo. Aduŋ musoo le mu a ti de. A ko a la duuma dondikoo, a te a wura la, fo niŋ a ye a je ko musilimoolu mennu be jee, i fintita jee. Musilimoolu mennu be mansayaa la jee, i fintita jee. A te a la duuma dondikoo wura la. Aduŋ wo le naata ke. Haa. Ate musoo ɲiŋ, a naata loo le, ka keloo ke, ka keloo ke, ka keloo ke, fo musilimoolu foota jee. Muŋ ne ye wo saabu? Hamoo. Doo a la hamoo, a maŋ a puus feŋ kendoo kaŋ, bari bituŋ bayiri a ye hamoo soto, a lafita meŋ na, a ye a realize. Woto feŋ te jee feŋo meŋ ye a loŋ ko Al Askandar Al Makduni. Al Askandar Al Makduni, a ko a la militaire ɲaatonkoo ye, a ko a ye ko hisnu kaari, n ɲanta a yele la. Wo ko a ye ko wo hisnoo, ntolu te wo yele noo la. Askandar kampaata, a wuurita a kaŋ. A ko a ye ko laysa fi dunya, laysa fil alam ma huwa muhalu. Ɲiŋ duniyaa kono, feŋ te jee feŋo meŋ ye a loŋ ko n ka a fo le ko it is impossible. Everything is possible niŋ hamoo be jee. Aduŋ a ye a fo nuŋ ɲaameŋ, a keta wo le ɲaama. Kabiriŋ i ye hisnoo ɲiŋ attack, mennu be jee, jawolu mennu be jee, i naata i faa, i ye hisnoo ɲiŋ yele. So woto niŋ hamoo be jee, fondinkewo te kori la feŋ wo feŋ. Te kori la feŋ, wo le mu. Te kori la feŋ wo feŋ. Misaali jamaa le be jee, kabiriŋ kunuŋ fo bii. Yoo, niŋ i ye a juubee Islamic history, Usama bin Zaid. Kiilaa ye a ke misilimoolu la keloo ɲaatonkoo ti. Commander. Battle commander, a ye a ke wo ti. Wo tumaa a be sanji 13, a maŋ sanji 20 faŋo. Allahu akbar. Janniŋ a ka taa doroŋ kele dulaa doroŋ, Kiilaa beleta, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Saayiboo doolu ye a je ko i ye wo kuwo, i ye a revise, i ye a je ko a dooyaata le puru ka jii. Abubakar Siddiq ko, nte te balleeroo, nte te feŋo fiiriŋ na Kiilaa ye meŋ siti. Allahu akbar. Usama tambita keloo ɲaato. Fondinkeeriŋ. I ye a ke meŋ kamma jaŋ, a kututa. Wo lem, hamoo lem. A be wo le ɲaama, Muaz bun Jabal, biriŋ Kiilaa be a kii la Yaman. Sallallahu. Fondinkeeriŋ, a siyo maŋ jamfa. A maŋ tambi sanji jelu, sanji 13. Wo lem tooɲaa ti. Bari a taata meŋ kamma jee, a ye a kutu fondinke. Sibawayhi, meŋ ye a loŋ ko a ye nahawoo safee, nahawu lonna, meŋ ye a loŋ ko a ye meŋ safee, ntolu korita ka a karaŋ nuŋ. Wallahi, wallahi. Fondinkeeriŋ, a maŋ siimaayaa. Wo niŋ a ɲoŋolu mennu ye a loŋ ko misaaloolu le mu ti. Hani bii tiloo meŋ fanaŋ to, fondinke doolu be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, wolu ye kuulu achieve meŋ ye a loŋ ko moo ka a muta comme dream loŋ, meŋ ye a loŋ ko, bari bituŋ i ye a ke noo muŋ ne na, i ye a ke hamoo le. Yoo, ŋa a kalamuta n na taaliboolu fanaŋ kono, moo be jee, ate kiliŋ, a be karaŋo la. A ka moolu fanaŋ train karate la. Ate kiliŋ, a ka buloo kosoo ke. A ka masoŋyaa ke, buluŋ wulindoo. A ka karalaa ke. Ate ka ɲinnu bee ke. Allahu akbar. Wo maŋ a bali karaŋo la. Bari a niŋ moo te kaaɲaŋ na de meŋ be ka wo ke. Abadan. I te kaaɲaŋ na. Iyo. Doolu be jee mennu ye a loŋ ko wolu taata, ŋa a je wo be ka ɲewo le sii marché to. Every month, a ka meŋ fee Safe Bank. A siyaata. Saŋo be kamma la wara kodoo meŋ landi la, a si business doo yele noo wo la. N maŋ i la kumoo kuntu, kambaani doo be jee. Kambaani doo be jee, n si a fo ko Docteur Ndour, Professeur Ndour la taaliboo le. Wo kambaanoo ɲiŋ, ɲiŋ bundaa weeroo, a be wo le karaŋ kaŋ. Aduŋ saayiŋ a kumaseeta le ka a noo. Gardening fanaŋ a be a ke kaŋ. A ka kuyifolu le dadaa, kuyifolu mennu ye a loŋ ko, musolu mennu be gardiniyaa la, wolu le ka naa yaa ka kuyifolu saŋ. Ɲinaŋ, a ye muhadara le organise, Docteur Ndour yaa. A ye muhadirinolu invite, ka feŋolu dii i la, i ye muhadara ke, aduŋ a ye a soto wo le to. Aduŋ taaliboo le mu ate ti. Ate kiliŋ, a be ɲiŋ bundaa karaŋ kaŋ, ate kiliŋ a be gardening na, a ye a niŋ karaŋo samba ɲoo la. Niŋ i ye wo je, wo le meccoo ti, meccoo le ye a tinna. Aduŋ mansakundaa, meŋ be dendiŋ meccoo ɲiŋ na, feŋ be jee i ka a fo a ye TVET. TVET ɲiŋ, wo lem Technical and Vocational Education and Training. I ka a fo a ye TVET. Wo le mecce karaŋo. I ka a fo le nuŋ faŋ, mecce karambuŋ doo be Kanellaayi, i lafita hani Araabu taaliboolu, i ye daa bula jee, puru i ye taa meccoo karaŋ jee. Aniŋ mecce karambundaa doolu be jee meŋ ka munta ko GTTI aniŋ dulaa koteŋolu. Wo dulaa fasoŋolu niŋ moolu, sabaaboolu ka soŋ puru ka taa jee mecce karaŋo la. Tuma doo baato, koleyaa jamaa be jee, meŋ be laariŋ sabaaboolu kaŋ, wo be bo la le. Aduŋ wo be suuɲaaroo fanaŋ talaa la le. Moolu bataata le. Hani i maarii tara tubaabu doo, i la meccoo karaŋ koolaa. Kendeke. Ite be dookuwo soto la ka tambi moo la meŋ maŋ wo soto. Wo to a kummaayaata baake le. Iyoo, i ye n baamaaɲolu la kuwolu coodi jaŋ ne. Niŋ i sorota, i sorota ɲaa wo ɲaa, docteur. I sorota ɲaa wo ɲaa, i wulita i la laaraŋ kaŋ, i sorota ɲaa wo ɲaa, i si wolu tara marché. Kendeke. I si tara i ye i la taadiina jooraŋolu bee jurumi jee. Kendeke, kendeke. Wo to, docteur, maralilaa le ɲanta wolu la kuwolu juubee la baake, baake, baake. Wolu be soolariŋ maakoyi la baake. Haa, musolu ɲinnu. Kaatu i be meŋ contribute kaŋ, a warata baake le bankoo la. Aduŋ i ka bataa le. Subaa juunoo. Ite wulita ɲaa wo ɲaa i ka a tara le, itolu le feŋo bee samba. Tooɲaa le, tooɲaa le. Wo to wolu bee be hamoo le be i la. Hamoo le be i la. Niŋ hamoo te i la, i te a ke la. Hamoo le be i la. Iyoo, bari niŋ fondinkee meŋ ka taa suuɲaaroo la, ite maŋ lanjuru soto de. Wallaahi, wallaahi. Maadaama n baa musoolu, wolu be wo ke la kaŋ. I maŋ tara suuɲaaroo la. Wallaahi. Ite meŋ ka taa suuɲaaroo la. Suuɲaaroo lanjuru te jee, ite lanjuru fo na ko diyaakuyaa. Niŋ i ye a je n maŋ ŋa suuɲaaroo ke, n maŋ dookuwo le soto. A fo le n lafita dookuwo siifaa meŋ na, n maŋ wo le soto. Bari dookuu doo si wo ke noo le puru i ye i faŋ tanka wo suuɲaaroo ŋaayiboo la. Aduŋ niŋ i ye i muta jee fanaŋ, a si ke noo i ye i toora, walla i ye i soro i la haajoo ye tiɲaa. Bari, Cheikh Sharif, musoolu, i ka a kata le. Baake. Musoolu ka a kata le. Bari, n be mansakundaa fanaŋ daani la, puru na, mansakundaa ka musoolu deemaa le. Bari hani bii, n be mansakundaa daani la, puru musoolu ɲinnu. I si musoolu ɲinnu maakoyi. Because musoolu ɲinnu waati doo be jee, niŋ i niŋ i la ɲiŋ fiiri feŋolu taata marseelu to, polisoolu ka i batandi le de. Baake. Ɲiŋ area council, fo area council polisoolu, i ka i batandi le de. Waati doo be jee, ka i la fiiri feŋolu boŋ. Waati doo be jee, ka i silandi, i ye bori, i la waafiri feŋolu ye boŋ. Waati doo be jee, i la waafiri feŋolu taa, i ye a samba stationoo to. Ɲinnu, n baariŋ musoolu lem, n na musoolu lem, n baamaaɲoolu lem. So itolu fanaŋ, i ye ɲiŋ noo. So woto i ye meŋ noo, meŋ be dendiŋ ɲaato taa la, because i ka ɲiŋ meŋ waafi teŋ, minister be a domo la le, director be a domo la le, moolu bee le be ɲiŋ domo la, moolu bee le be soolariŋ a la. Woto ŋa a domaŋ domaŋ i fee. Ŋa a domaŋ domaŋ i fee, niŋ a ye a tara ko, musoo ye a la waafiri feŋo feenee dulaa to, dulaa meŋ ye a loŋ ko, a maŋ ɲaŋ na a feenee la jee. Diyaamu kuu a ye. Qulu linnasi husna. Mansa Tallaa ye wo le fo. Ali kuma kendoo fo moolu ye. I fanaŋ be a faamu la le. A maŋ mee baake video doo fintita. Aniŋ ko ye a warata. Kuma wo siifaa le keta jee. So, meŋ be dendiŋ baa musoo la fiiri feŋo la. A la nde dulaa la, maybe a maŋ ɲaa la jee, bari bituŋ keeɲaa doo be jee, wo maŋ ɲiiɲaa. Iyoo, ka meŋ fo teŋ, niŋ masala te ɲiŋ musoolu mennu ka ɲiŋ kaadina, gardening ke, ka waafiroo ke. Niŋ moto si soto noo i ye, hani i be a joo la le. Meŋ si ke noo motoo ti, meŋ be kari la tambi la i la wo dulaalu la ka i la feŋolu samba i ye. Hani i be kari la a joo la. Wo fanaŋ be maakoyi la baake. Tuma doo fanaŋ niŋ driverolu fanaŋ ka tara ɲoo la le. Ŋa doo kalamuta fanaŋ ne keta accident o, motoo le ye i taki siloo kaŋ, wo subaa juunoo la, i balafaa warata. Wolu bee mu koleyaa kuwolu le ti mennu ye a loŋ ko, maralilaalu, yaani Ministry of Agriculture, ŋa a je ko i be a kata kaŋ ne, bari bituŋ hadamadiŋo fo n si ɲoo maakoyi, ŋa ɲoo faasaa, ŋa a kata, ŋa i daani fo i fanaŋ la katoo ɲiŋ kono i fanaŋ kende kende. Parce que i be dinkiraa baa le muta kaŋ. Niŋ luwolu ma, kaadina jooraŋ, kaadina feerilaalu maŋ naa marsewo to, wolu moo jamaa la, yoo, tuma doo ɲankataŋo faŋo te domo la. Bawo caali simboo le ka ɲankataŋo diyaa. Aniŋ tuuliŋo. So niŋ wolu dooloo maŋ naa luŋ meŋ, wolu ŋa a miira m be kinoo domo la ŋa maji ka a kaŋ. A be duu la le. So a koleyaata, Alamaa Ala ye a sooneeyaa. Bari fondinkewolu, tooɲaa tooɲaa, fondinkewolu mu bankoo kookuloo ti. Kendeke, kendeke. Itelu le mu bankoo la backbone ti. Kendeke. Niŋ itelu tiɲaata, Ala maŋ tanka la, bankoo si landi. Kendeke. Haa. N ko Cheikh Sharif, i ka a fo ko fo Jakali Kacaar Jana. Haa, haa. I ka dulaa meŋ fo. I ka a fo le ko wo dulaa, niŋ a seneta, a ɲanta sene la ɲaameŋ, Gambia be iktifa'u zati soto la le meŋ be dendiŋ maanoo. Maanoo la, haa. Bari bituŋ jumaa le be senoo ke la jee? Haa, wala. Fondinkewo. Waati doo be jee i ka taa ɲiŋ playground to, West, buffer zone to, meŋ niŋ wo ka muluŋ. I ka lafi la kambaani 100 niŋ feŋ tara la jee jurumiriŋ, kabiriŋ soomandaa fo tilibuloo, i be jee. Ɲiŋ moo fasoŋolu, niŋ i taata wo masaariwolu to meŋ be dendiŋ ɲiŋ maani sene dulaalu to meŋ niŋ wo ka muluŋ. I be a soto la, bankoo be a soto la, moo bee le be dahaa la. Bari meŋ be dendiŋ maanoo la, m be bii tiloo meŋ to, bankoolu mennu ka maanoo kii naŋ jaŋ, niŋ wolu ye kii la, maanoo kiyee stop. Oh, musiba. M be problemoo soto la. Hani kari kiliŋ doroŋ, m be problemoo soto la. Niŋ wo keta ɲoominkoolu be tu, fo be maafe jaaroo dama. Ɲoominkoolu naŋ, m buka soŋ moolu ye attaque, bayiri n karamoo maa ɲoolu ye. Tooɲaa la. Wo be wo le ɲaama, komi i ka a banke ɲaameŋ, i ka a fo maybe Jahally Pacharr, wo maŋ a fo la basi CRR niŋ URR, meŋ be jee a siyaata 25,000 hectares. Meŋ be wo dulaa la. Aduŋ i ye a fo ko maani turoolu be keriŋ, maani turoo meŋ ye a loŋ ko hectare wo hectare a si 7 ton produce noo. So bondi noo maanoo to. So niŋ i ye wo maanoo 7 ton, i ye hectare 20 dookuu. I ye maanoo kata ko siiɲaa saba saŋo kono. Tooni to de hectare wo hectare ka tooni 7, tooni 7 bondi. Maanoo saŋo kono i be tooni 300,000 soto la. Aduŋ bankoo ka meŋ consume maanoo to, wo mu tooni 200,000 maafaŋ ne ti. Ka meŋ domo maanoo to. So niŋ i ye tooni 300,000 bondi, misaali fee, i be a je la ko meŋ be tu la jee, wo be taa, wo be ke la, i be wo kii la banta le. Tuma doo wo be ke la kata. Alamaa Ala ye n nootindi wo la. Bari katoo le be a tinna a be noo la. Fo fondinkewolu ŋa ɲoo suusundi ka taa dookuwo la, ŋa ɲoo suusundi ka taa meccewolu la, ŋa ɲoo suusundi ka taa baluu ɲinoo la. N kana depend ɲoo la, ŋa ɲoo kata meŋ ye a loŋ ko jaatoo be kendeyaariŋ, feŋ te i la, kuwolu be jee le i si meŋ ke noo, a dooyaata i fee ɲaa wo ɲaa, n si a ke noo le, Alamaa Ala ye n nootindi wo la. Bituŋ ŋa a miira silaŋ, kacaa meeta silaŋ ŋa a je ko. So, n lafita i si conclude sort ma. So, saayiŋ n lafita point ne kiliŋ ma, point kiliŋ ne maa la. Wo fanaŋ kummaayaata baake le, meŋ be dendiŋ iktifa'u zati senoo la karoo. Because Gambia, ntolu be baluuriŋ ɲiŋ senefeŋolu le la. Niŋ wolu stopta doroŋ, m be problemoo soto la. Particularly meŋ be dendiŋ maanoo la. Aduŋ Gambia mansakundaa, kabiriŋ Jawara la jamaanoo, ka naa fo Yaya Jammeh la jamaanoo, ka naa fo His Excellency President Barrow la jamaanoo. Mansakundaa ka meŋ dundi agriculture, meŋ be dendiŋ ka moolu kii i ye taa karaŋo la, walla i ye taa UTG karaŋo la. Mansakundaalu ye meŋ dundi jee, wo siyaata le de, agriculture. Bari ɲiŋ agriculture karannaalu, a dooyaata i ye moo je i kono gaadinoo be meŋ bulu, walla kunkoo be meŋ bulu, niŋ samaa siita a ka taa senoo la, a daŋo dooyaata. Ɲinnu bee i be officeolu kono. Aduŋ i ko i ye senoo le karaŋ. I ye moolu mennu tu senoo la, wo le moolu ti mennu ye a loŋ ko i maŋ senoo karaŋ. Wolu le be senoo ke kaŋ. Mansakundaa ye mennu sponsor pour i ye taa senoo karaŋ la, i ye muru naŋ, senoo ye yiriwaa, wolu bee be officewo kono. So, i ye a miira Cheikh Sharif, niŋ kuwo be teŋ, i ye a miira n na sene bundaa, wo si ɲaato taa soto noo baŋ? Bayiri meŋ ye senoo karaŋ, wolu le be officeolu kono. I maŋ soŋ ka senoolu ke. I kana a je, Chinese expert mennu kana a je, i ka wo le je fiiloolu kono. Ayiwa, ayiwa. Wo le mu i la dinkiraa ti. I ye meŋ karaŋ, i ɲanta wo le taamandi la. A ka taamandi, i be a taamandi la wo to. Misaali fee, ite karaŋ, i taata university, i ye teaching karaŋ jee. I naata fo ka paree, i maŋ taa teaching. Sila i la wo karaŋo a nafaa le? A nafaa be dooyaa la le. A be wo le ɲaama, mecco, i ye a karaŋ, i ye a noo, i ɲanta la, i duŋ a la fiiloo kono, puru i ye nafaa dundi jee. Comme i ye a banke ɲaameŋ, niŋ i ye a juubee agriculture, itolu la karaŋ naa siyaata Gambia, ŋa department of, especially i la NARI, department of the, kam ɲaadi le, National Agricultural Research Institute. Wo moolu ka, a be faariŋ karaŋ naa le la, meŋ be senoo loŋ baake le, bari bituŋ meŋ tuta jee wo le mu doroŋ ka duŋ seno bundaa faŋo to, ka i too siti jee, ka taa ka senoo ke, ka senoo faasaa, senoo faasaa dammaŋ ne be m bondi la ɲiŋ konkoo kono. Maanoo daa. Niŋ meŋ naata a ko i ko maanoo daa be jii la, a be i neenee kaŋ ne la. Kaatu i ka feŋ ne daji ne meŋ mu i taa ti. I taa nte meŋ ti. Yoo, i taa nte meŋ ti. I te wo jindi noo la. Yoo, so meŋ be a kaaɲandi wo le mu a ye tara jaŋ, a ye tara siyaariŋ jaŋ, i si a je ko a daa ye kaaɲaŋ, moolu ye a soto noo. Aduŋ niŋ a siyaata a be ke la wo le ɲaama. Comme kunuŋ, wo tuma moolu be senoo ke kaŋ jaŋ, i faŋolu la sembee senoo, i be wo le ke kaŋ. Jooraŋ te i bulu. Bari wo ɲaa wo ɲaa ntolu la jaarama faŋo le, moolu ka senoo ke jee le, maanoo ye baŋ, maanoo be ka baŋ fo saŋo ye baŋ. Wolu maŋ maani sali loŋ wo tumoo. I ka maanoo meŋ dookuu, i ka i la haajoo fanaŋ bee jaara wo le to. Aniŋ jaarankoolu la maaɲoo bitoolu, i ka i bee ke wo maanoo le. Niŋ i ye wo maanoo meŋ, i ka wo meŋ sali. Yoo, bii wo senoolu moolu ye i foɲo. Bari hani bii wo sene bundaa, sene dinkiraa meŋ i ka senoo ke jee, hani bii i be jee le. Jaara la wo fara baalu be jee le, feŋ maŋ ke i la. I bankoolu be kendiŋ bii, kaatu senoo keta faama na wo dulaalu to le. So niŋ i ye wolu dulaalu wulindi, i ye jooraŋolu dii, i ye wo dulaalu, i ye wo siloolu dadaa. Hani m be bii meŋ to, moolu si wo maanoo soto noo jee le, hani meŋ te maanoo ti. Bankoo ye a faŋ soto noo, Alamaa Ala ye wo sooneeyaa. Bari a be fondinkewolu, fo ka wolu suusundi de. Ka fondinkewolu prepare, ka i karandi, ka mecce karammoolu yele, mecce karaŋo fanaŋ koolaa, ka dulaalu create, i si dookuwo ke noo daameŋ to, puru ka i faŋ nafaa. Alamaa Ala ye n deemaa. Niŋ kuma doo be i bulu, i be kumoo timbandi la meŋ. Saayiŋ kay, Cheikh Sharif, m be Mansa Talla subhanahu wa taala daani la, n na bankoo, a sinsoo tenkuŋo la, a sinsoo yiriwaa la. N lafita n na bankoo ye futa daameŋ to, meŋ be dendiŋ ɲaatotaa la, Alamaa Ala ye n futandi jee. A ye n tanka fitinoo la. Kaatu development to, a te ke noo la dulaa to, dulaa meŋ ye a loŋ ko fitinoo be jee. So woto Alamaa n so la tenkuŋo la, i si a je ko n soolata meŋ na ɲaatotaa la karoo la, n si a ke noo. Hada, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A baraka baake, docteur. Bituŋ wo le mu kacaa bee ti. Alhamdulillahi, ŋa docteur tentu baake, ŋa a jayi a la waatoo la, a ye waatoo meŋ taa a ye a dii n na, ka naa ɲiŋ kacaa kummaa baa ka taŋ ke jaŋ. Alamaa Ala ye n somantaa baŋ na. A be meŋ duwaa kaŋ, m be fanaŋ be wo le duwaa la, Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ kambeŋo niŋ ɲoo moyoo niŋ ɲoo kanoo. Wo kanoo le maŋ bi taa ɲaato, ŋa ɲoo muta, ŋa a muta ɲoo fee, insha Allahu. Alamaa Ala ye wo ke. Yo, hada wa sallallahu wa sallam wa an'ama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را.